mulai. Ya. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq yusirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwatiman rahimakumullah, kita lanjutkan pembahasan tentang kitab Min Kunuzis Sunnah karya Muhammad Ali As-Sobuni rahimahullah. Kita sekarang di hadis ke-36 ya, dengan judul Ar-Ra'fat bil Hayawan, itu belas kasihan terhadap binatang. Kita masuk sekarang kepada pembahasan Al-Abhasul Arabiyah, pembahasan tentang bahasa Arabnya ya, kearabannya. Kenapa? Karena memang pokok dari hadis-hadis Nabi juga itu merujuknya pada Al-Quran, penjabaran pada Al-Quran. Dan Al-Quran itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diterangkan, inna anzalnahu Qur'anan Arabiyan. Ini menurunkan Al-Quran itu dalam bahasa Arab. La'allakum ta'qilun, supaya kalian itu berpikir ya. Nah, dengan mentadaburinya itu kita mempunyai pengetahuan yang lebih. Berarti lamun orang sadayana berpikir menggunakan akal ketika bahasa Arab karasa liurna tah eta teh geus karasa. Geus karasa mencan lieur berarti can ieu can poal bahasa Arab. Yalhasu. Nah, yalhasu lahasal kalbu bil fathi cenah. Jadi lahasa kalbu bil fathi. Naon di patahna teh ha, dia ada lahasa, ada lahisa. Nah, kemudian yalhasu dengan fathah kan aya nu aa, ai, ii, au, uu, ia. Nah, ini teh aya yeuna aya rumusna di tasrif yang mujarrad. Ini masdarnya lahsan waluhasan fa'lan wa fu'alan ida akhraja lisanahu minat ta'abi, apabila dia mengeluarkan lidahnya minat ta'abi, karena capek, awil atisi, atau karena kehausan. Bahasa orang naon ya? Bahasa orang naon? Hah? Sanes. Ngaluarkeun leta ku sabab capek atawa nya atau kausan naon ngama nya deugin ka ngelel tah si anjing teh nya eta ngelel. Ngelel. Nah, ngelel gitu. Jadi itu teh lahasa teh ngelel. Nah, itu untuk anjing itu kalau dia mengeluarkan lidahnya karena kecapean atau kehausan. Eta teh cenah kunaon anjing make kitu. Saurna tapi lain saur anjing. Saurna jadi kalau anjing mengeluarkan lidah itu sedang panas badannya, untuk menyesuaikan suhu tubuhnya itu dia menjulurkan lidah. Menjulurkan lidah. Makanya nanti ada ta itu ada Sihah li Jauhari, itu dalam kitab As-Sihah ya, yang dulu pernah kita bahas. Wala hasarajulu ida'aya, demikian pula seorang itu apabila dia kecapean, kelelahan, ngelel. Capek. Ngan teh siga anjing teuing. Da cobaan sok jar, nguriling heula. Lumayan sok nguriling. Capek-capek teh ngan. Siga kitu teteh ngelel. Ngan aya anjing mah ngelel teh sekali kabiasa, karena kan anjing itu suhu tubuhnya panas, kita sebut oke daging anjing mah panas teteh. Daging anjing itu panas, makanya dia tuh suhu tubuhnya untuk menyesuaikan tuh dengan ngelel. Nah ini kaqaulihi ta'ala, seperti firman Allah Subhanahu wa taala,
ing tahmil alaihi yalhas, kalau engkau menghardik anjing tersebut, yalhas, ia akan itu akan namanya ngelel. Bahasa Indonesianya apa? Bahasa Indonesianya naon ngelel? Tuh eta mah definisi. Dia tuh akan ngelel, menjulurkan lidahnya. Tatrukuhu, atau kamu mendiamkannya itu, yalhas, anjing itu juga akan gitu, anggar ngelel gitu. Jadi anjing mah lamun misalnya di kurang dijantepkeun sarua gitu. Nah memang anjing mah ngelel teh lain ku sabab urang, tapi ngelel teh ku sabab manehanana sedang menyesuaikan suhu tubuhnya. Ini teh dina surah Al-A'raf ayat 176 menceritakan tentang seorang yang diberikan kitab, diberikan pengetahuan, ilmu, kemudian dia itu meninggalkannya. Nah, ini dalam surat Al-A'raf, watlu alaihim naba'alladzi atainahu ayatina fansalakha minha fattaba'ahu syaitanu fakana minal ghawin. Nah, bacakan olehmu Muhammad tentang berita seseorang yang telah kami berikan ayat-ayat kepada dirinya, fansalakha minha, kemudian dilepaskan ayat tersebut, kemudian setan mengikutinya dan dia itu termasuk orang-orang yang sesat. Nah, walau syi'na, kalau misalnya kami berkehendak, la rafa'nahu, pasti kami angkat derajat dia dengan ayat-ayat yang diberikan tadi. Walakin nahu ahlada ilal ardi, tapi dia lebih cenderung kepada keduniawian. Wataba'a hawahu, dan mengikuti hawa nafsunya. Nah, maka di sini disebutkan pamasaluhu kamasalil kalbi, maka perumpamaan orang yang diberikan ayat kemudian dilepaskan karena ada yang dikejar yaitu keduniawian, itu seperti anjing. Di anjing mah cenanya tadi in tahmil alaihi yalhas wa in tatrakuhu yalhas, dihardik ngelel, diantepkeun ngelel. Jadi orang-orang seperti kieu mah yang cenderung pada keduniawian eta mah dibejaan ngelel, teu dibejaan ge ngelel. Maksudna mah bedana. Nah, kenapa? Karena dia sudah lebih cenderung pada keduniawian. Ini dalam tafsirnya dikatakan ada seorang yang bernama Bal'am. Di Bal'am itu dia mendapatkan ismu a'dzam. Jadi ismu a'dzam itu seperti doa yang mustajab. Doa yang mustajab. Bahkan sampai ada mustajabnya itu adalah dia bisa berdoa dan langsung diijabah. Sehingga Nabi katanya. Nah, kemudian diutuslah dia itu pada suatu kaum. Kemudian Bani Israil beserta Nabi Musa akan datang ke kaum tersebut. Nah, si kaum tersebut ketakutan, terus meminta kepada si Bal'am teh, doakan pada Tuhanmu, kamu kan dijabah doanya. Sok doakeun cenah. Doakeun naon? Doakeun Musa jeung Bani Israil teh cenah sangkan hancur binasa, ulah nyerang ka dieu. Ngadoa dijawab ku Allah teh itu adalah hamba-hambaku yang soleh. Balik deui cenanya, ieu cenah eta mah moal bisa da eta mah hamba-hamba anu soleh cenah. Atuh kumaha cenah? Nya teu bisa doakeun. Terus dibere disogrogan emas batangan gitu nya. Kan urang mah disogrogan teh rokok batangan teh. Emas. Emas batangan sok semua. Mulai kagoda gitu. Kemudian dia meminta lagi pada Allah, ya Allah, binasakanlah Nabi Musa. Ngadon si letahna teh ngadon tibalik, ya Allah senanya menangkanlah Musa dan hancurkanlah kaumku. Dibalikeun, ya Allah hancurkanlah tadi nama niatna teh Musa dan menangkanlah kaumku, ngadon tibalik. Ya Allah hancurkanlah kaumku dan menangkanlah Musa. Bolak-balik we kitu teu bisa. Nepikeun ka balik deui ka kaumna teh, kumaha atuh cenah.
nyerak kitu da teu bisa cenah geus didoakeun oge cenah nya geus kieu we cenah lamun misalna arek ngancurkeun Nabi Musa jeung Bani Israil teu kudu ngadoa cenah kumaha atuh carana geus we cenah sodorkeun kaum perempuan di antara kalian supaya mau berzina dengan Bani Israil. Jadi digodana teh ku Bani Israil teh eta. Di perempuan-perempuan yang cantik di kaum tersebut itu dipayunkeun dengan pakaian-pakaian yang tidak senonoh, termasuk anak kepala suku. Geulis meureunnya nya geulis nya pikabitaeun tah ieu mah kade anak kepala suku mah ulah kasasaha kecuali keur Nabi Musa. Sampai ketika bertemu benar we eta Bani Israil itu tergoda dan mereka melakukan perzinahan. Nah, ieu neneangan Nabi Musa teu kapanggih jeung salah satu kepala suku di kabilah Bani Israil. Moal Nabi mah jang Nabi Musa moal bikin kasasaha ceuk si eta kepala kabilahna teh engke cenah saya teh kepala kabilah saya teh bisa anu di sajabana cenah si putrina kepala suku teh bebeja deui ka bapana Pak kieu nya geus bae pikeun diri maneh cenah ke kepala kabilah Bani Israil lakukanlah berzina dan sebagainya. Kemudian Allah mengadab Bani Israil itu sampai 70 orang tuh meninggal dunia. 70.000 orang dari Bani Israil meninggal dunia, hancur kayak gitu. Nah, ini yang disebutkan dalam hadis fitnah Bani Israil itu perempuan. Itu kejadian eta sebab teh. Nah, ini ternyata oleh Allah Subhanahu wa taala karena memang dijadikan fitnah itu adalah dari perempuan juga ada sampai kepada umat Nabi Muhammad pun juga sama. Nah, ini di dalam bahasa Arab itu tentang kalimat yalhas itu ngelel menjulurkan lidahnya itu artinya karena kepanasan atau kecapean dan anjing itu biasa melakukan. Maka ketika manusia diibaratkan kepada anjing, nah ini dari segi apa? Dari segi eta, dari segi sarua bae rek dikumaha kitu-kitu tah. Jadi jelema nu teu bisa dicarek, teu bisa dititah teh perumpamana seperti anjing. Banyak di dalam Al-Quran juga perumpamaan manusia itu ketika kejelekan jatuhnya itu kepada binatang. Pada binatang jarang kanu tatangkalan mah gitu. Model siluman apa? Siluman kera nya. Siluman bajing. Baheula anu monyet hideung teh ngaranna lutung kasarung cing anu tina tumbuhan aya teh naon timun mas lain hantu tah mah ngaran dina dongeng ngaran budakna timun mas mah lain aya teh siluman jengkos juga atawa jurig beteuy mah sebutan beuki peteuy. Nah, itu justru manusia itu derajatnya itu kepada binatang. Nah, itu jadi kalimatnya seperti itu. Nah, faida hamil ta'ala kalbi, maka jika engkau itu menghardik kepada anjing tersebut, watorodat tahu dan kemudian kau mengejarnya, nabaha anjing itu akan menggonggong, wawala hariban bari indit lompat. Jadi lamun di anjing teh bari indit itu. Orang carekan teu wani bari indit bulu terus. Tah anjing mah kitu cenah. Lamun sieun terus diudag ku urang tah eta teh bari ngagonggong teh bari kabur. Tapi wa in taraktahu syadda alaika, tapi lamun kamu tinggalkan diantap eta anjing teh beuki wani. Kadeukeutan komo nu sieunan mah we beuki we kitu. Wana baha dan menggonggong. Laku sabab ngagonggong payah ruju lisanahu mina ta'abi. Matak sana
ngaluarkeun letak ku sabab ngelel ku sabab kacapean. Sok ai singa asok ngaluarkeun letak teu? Siga anjing sok tara? Antasnya kayak bisa singa. Wow. Kayaknya aya anjing unggul, anjing paling serigalanya nya anu sakeluarga we tah. Tah, kenapa? Ular mah naon berdesisnya. Nah, dia mah sedang apa? Nanti itu kan sensor. Seperti sensor keadaan sekitar. Tah anjing mah kitu. Anjing mah ngelel. Nah, kusabab naon kabukinan gogog gitu. Ai singa mah kan jarang atuh. Tapi harimau juga kalau kepanasan teh. Oh nya, ngan teu ngelelek siga ieu nya. Enggak terseriusan. Heeh, teh siga anjing nya. Nya. Nya lamun hese-hese teuing mah kumaha anjing we atuh. Kumaha anjing jeung kumaha singa. Baheula keur nerangkeun cenah ada larangan tidak boleh sujud itu seperti anjing. Kan dina salat itu tidak boleh kita menyerupai binatang. Hiji siga anjing, dua siga onta, tilu siga naon? Jadi siga hayam. Siga anjing mah kieu sujudna, siga onta mah tangan dulu baru kaki ketika sujud. Siga hayam mah tah gitu tok gitu tah teu meunang teh dicare ku Rasul jangan seperti binatang. Nah seperti binatang. Nah anjing mah kitu sabab loba ngagonggong nepikeun ka ngaluarkeun letah. Nah jadi bukan hanya karena kecapean dan kepanasan gitu emang geus karakterna gonggong saruba bae rek dikumage ngagonggong ngelel. Saro itu aturabu tanah tapi fauqal ardi di bagian atas. Nah jadi fauqal ardi itu di bagian atas bumi. Namun dia permukaan bumi eta taneuh di luhur teh namina saro. Di luhur eta aya deui sebenarna mah soid mah geus nepikeun ka kebul tah nu dipake ke tayamum teh eta soid. Tak soid mah hampang-hampangna nepi ka bisa nempel dina tembok, dina dinding. Kalau saro itu masih di bawah. Tapi dia di bagian atas. Sabab aya taneuh nu di bagian bawah. Nah gitu. Fauqal ardi. Jadi yang di atas bumi. Wa minhu qauluhu ta'ala. Nah, sebagaimana diantaranya dalam firman Allah Ta'ala wa ma tahta saro. Ada yang apa? Ada yang pernah baca atau pernah lupa? Wa in tajhar bil qauli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Oh, surah bukan. Bukan. Ar-Rahmanu ala arsistawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta tsara wa in tajhar bil qauli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Tah asmaul husna tah surat naon? Bukan. Tambahan deui. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawatil ula. Surat naon? Juz 29 sanes
Panis. Oke, kalimat clue terakhir. Toha ma'anzalna. Oh, good. Good. Surat Tohanya. Surat Toha ayat ke-6. Wa ma tahtas saro. Dan Allah itu mengetahui apa yang ada di langit, apa yang ada di antara keduanya, apa yang ada di bumi, dan apa yang ada di bawah tanah bumi. As-saro ini ada dalam hadis itu. Saro itu ketika ditanya oleh Rasulullah SAW, apa di bawah saro itu? Rasul menjawab air. Apalagi di bawah air? Tanah. Apa di bawah tanah? Air lagi. Terus kayak itu bumi. Geus nepi ka dinya mah geus beres, pengetahuan kami hanya seperti itu. Cek Rasul teh, ternyata yang nanyanya malaikat. Tapi memang hadisnya itu dibicarakannya. Nah, tidak terlalu masalah kamu rasa dayana. Nah, kalau ilmu pengetahuan sekarang itu kan bahasana bumi itu terdiri dari beberapa bagian. Aya naon we? Ngejoka kerak wae eta. Siga nu ngaliwat luhurna heula atuh. Naon heula? Naonnya kerak itu. Permukaan bumi, terus mantel bumi, kerak bumi, inti bumi, tah eta gitu. Jadi itu bagian-bagian yang ternyata subhanallahnya Allah Subhanahu wa taala itu menciptakan bumi sedemikian dahsyat. Nah, wa minhu qauluhum, dan diantaranya adalah seperti ucapan mereka al-farqu bainahuma, perbedaan antara kedua orang itu. Jadi lamun dibedakeun sebenarnya kama baina thara wa thuraya, seperti antara tanah dan bintang. Jadi itu perbedaan misalnya mun aya nu bogoh istrina jelema beunghar putri gelis tana aya lalakina jelema miskin jelema biasa-biasa. Itu teh sana perbedaannya seperti thara wa thuraya. Jadi seperti tanah dan bintang. Bahasa orang mah sebagai langit dan bumi. Seperti punuk merindukan bulan. Tentunya buih jadi permadani. Nah, itu perumpamaan. Jadi antara tanah dan bintang kan jauh melamelu atuh. Tidak ada bintang yang di bawah dan juga tidak ada tanah yang naik ke bintang. Beda tempat. Kemudian selanjutnya huffahu. Huffah itu al-huff. Al-huff adalah alladhi yubasu fi rijli, yang suka dipakai di kaki. Jadi nusok dipakai di kaki. Teh di ngaranana teh huff. Ya jelema mamanya pintar-pintar nate nu dipake dina suku ngaranna sapatu, nu dipake dina hulu topi sama, terus teh kopiah gitunya kerudung. Nah, itu padahal mah benda-benda yang termasuk pakaian juga tapi dibeda-bedakeun ngaranna. Nah, topi ge beda-beda, aya non, aya hat, aya cap, ya nondi anu keur tukang pilat itu kupluknya. Nah, itu beda-beda itu karena memang fungsinya juga berbeda-beda. Nah, sepatu itu ini dipakai di kaki. Nah, kalau dipakai di kaki biasanya kalau tidak naklun itu adalah khuf. Tapi kalau khuf itu biasanya yang menutup. Nah, kita artikan itu sebagai sepatu. Cuman kalau huf di dalam bahasa hadis yang sepatunya itu menutup ke dua mata kaki. Jadi kalau aya kan anu sapertos sneakernya nukar itu atau bustong. Nya busapatong. Oh, putong. Oh, nah pokoknya semacam itu. Nah, itu tidak disebutkan sebagai huf itu mas.
sepatunya itu tidak bekas sepatu sebagai huf. Nah, ini huf mas, nah itu adalah jam'uhu afaf. Nah, jamaknya adalah afaf. Wa summiya khufaan, dan disebut sebagai huf li'anna rajula idza labisahu yakhifu alaihi al-masyu. Karena seseorang itu kalau memakainya yakhifu menjadi ringan alaihi al-masyu berjalannya. Jadi ku make sepatu mah lempang teh jadi hampang, kunaon? Teu panas, teu nyeri, da kaalasan. Gitu sepatu teh. Kenapa dari kalimat huf, hofifun. Nah, hofifun itu ringan. Hofifah berarti ibu yang ringan. Kade gedenya. Wa minhu, dan diantaranya adalah al-mashu ala hufaini, diantara bahasa hadis itu adalah mengusap kedua huf. Wa hifa syai'u, dan juga diringankan sesuatu hifatan, artinya itu soro khafifan, menjadi ringan, bikasril khoi. Jadi hifah teh artinya soro khafifan, menjadi ringan. Wa minhu qaulus sa'ir, diantaranya adalah ucapan syair, lau anna hifata aqlihi fi rijlihi, kalaulah ringannya aklihi ikatan fi rijlihi di kakinya, sabaqal ghazala pasti akan mendahului rusa, walam yafuthul arnabu, dan tidak akan mengalahkannya kelinci. Itu bahasanya. Jadi senah kabungberatanku suku, kabungberatanku suku, elehku kelinci, amsakahu bifihi, dia memegangnya dengan mulutnya. Ae amsakahu bifamihi, yaitu memegang sepatu itu dengan mulutnya. Yuqalu, dikatakan pamun. Pamun itu mulut. Wa afwahun juga bisa dikatakan mulut. Jadi bahasanya ada famun, ada afwah jamaknya ya, dari fih gitu. Sama-sama mulut. Fih dengan famun. Ai sapatuna dicepengana kunaon? Mulut ku gigi. Nah, ini kan majaz berarti disebutnya teh mulut, yang dimaksud adalah giginya. Karena yang bisa memegang kuat itu adalah gigi. Berarti tadi afwahnya sama dengan mulut. Bukan, afwah sama afwah. Nah, afwahnya dengan fih sinonimna. Ya dina Quran. Yaquluna bi afwahihim ma laisa fi qulubihim. Mereka berkata dengan mulut-mulutnya apa yang tidak ada di dalam hati-hatinya. Afwah. Bahasana ya bahasa itu mah sebutannya. Mun sana afwah. Nah, itu bagian-bagian ini masih belajar nya, kamu ngajarkan di kepala rasun, rambut, telinga, udunul, ya dahi, jabhatun, alis, alisun lah. Semuanya halisun, hajibun, hajib penghalang, irung non irung, hidung, anpun, nondenya, mata, ayunun, terus nondi, oh ya mulut, air mulut, lidah, lisanun, bibirna, sapatain dua bibir, gigi, sinun, atasnya beresnya, dagu, diknun, jenggot,
Lihiyatun. Lihiyat. Bahaim. Bahaim itu ada wabu binatang alati turkabu yang ditunggangi, binatang yang ditunggangi sebutnya bahaim. Wakulu hayawanin, dan setiap hewan itu yuqalu lahu bahimatun, dipanggilnya itu bahimah. Li'anau ubhima anil kalam, karena dia itu tidak jelas dari berbicara, tidak bisa bicara. Ayat laisa biqudratihi annutku, yaitu tidak ada kemampuan untuk berbicara. Jadi bedanya, namun beok mah lain berbicara, eta mah bersuara. Suara sabab beok teu ngartieun naon anu diomongkeun. Manusia mah tahu. Manusia mah itu tahu ya. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala manusia itu sudah fi ahsani takwim, sudah pada bentuk yang paling sempurna. Walaupun cenah aya nu mirip. Nu mirip teh naon? Monyet kera. Mirip jeung jelema. Mirip bentukna. Kera atau monyet? Kera. Nah bedana jeung monyet? Beda spesies. Naon bedana teh? Beda spesies. Mohon bedana naon? Beda nama Latin. Ada di planet Venus naon? Aya sun gukong monyet kera? Kera. Ciruman naon? Keranya. Kera. Kera itu kalau itu yang tidak berekor. Kalau monyet yang berekor. Monyet mah biasanya nu leutik, nu sok dipakai topeng, topeng monyet. Doger monyet. Lain topeng kera. Kera mah nu bararadag. Simpanse, oa, orang utan, gorila, eta maksudnya kadinya. Itu punya jari tidak? Punya tangan? Punyanya? Punya. Punya jari? Punya. Sarua aja urang. Sami naonna? Sami aya jarian. Sami aya 5. Kumaha mamna? Ya geus culangung ya. Manya sami imam. Itu nyatuna atuh. Oh, berarti urang sarua jeung itu. Teu sami. Bae matak dibedakeun ngaran ge samirip-miripna ulah disarwakeun. Mun urang makan itu nyatu. Tak bahasa Sunda itu lebih ini ya, lebih luas ngabedakeun. Nah, ya we palabajarina we nya, palabajari. Jari tangan itu berguna untuk apa? Memegangnya. Atau memegang, manusia memegang, monyet bisa memegang, bisa. Itu sarua tuh, betul sarua nama. Tapi teu ahsani takwim, manusia mah teu lebih tinggi derajatnya. Sanajan sarua 5 jarina, lah bisa teu naon monyet kieu. Bisa tuh, pernah tinggal tuh? Atau misalnya monyet bisa tuh kieu. Tuh nya, tuh bisa. Komol, nya. Monyet jalus na kieu, monyet nu bikang kieu. Tuh nya, teu bisaeun monyet mah. Da urang mah yang gerakan jari teh lain ku jari, urang gerakan teh ku akal. Dikeun ka bisa kieu yang aya artina, kieu atah ieu tah. Tah asane takwim teh nepi ka dinya gitu. Nah, sanajan aya kemiripan tapi beda. Asane takwim itu.
Entah kalau misalnya ada binatang yang didewakan, dituhankan, eta mah ngaragerageun derajat sorangan. Nah, ini katanya disebut sebagai bahimah dari kalimat ubham, artinya itu tidak jelas karena dia tidak jelas, tidak bisa untuk berbicara walaupun dia bisa berkomunikasi gitu. Komunikasi mah ada monyet oge bisaeun katanya. Aya laisa biqudratihi anutku, tidak bisa berbicara dengan lisannya itu seperti bisa bicaranya manusia. Qala sairu, sair berkata, abnaya, abnaya itu namanya apakah anakku itu? Anakku inna minar rijali, sesungguhnya di antara laki-laki itu bahimatan, ada yang seperti binatang. Galak, entak aya buaya darat, keong racun, cinggarong, tak eta teh lalaki-lalaki nu bahimah cenah. Fi surati rajuli sami'a mubsiri, pada bentuk laki-laki yang bisa mendengar dan juga bisa melihat. Patinun bukalin teh. Oh, patinun bukalin. Bukalin teh dina bahasa ieu mah mengikatkan. Nah, kamus mah maka menyadari atau sadarilah, pahamilah ikatan musibatin, setiap musibah, pimalihi, pada hartanya. Faida usiba bidinihi, tapi kalau musibah itu terkena pada agamanya, lam yas'ur, dia itu tidak sadar. Eta bedana teh nanya jelema teh lamun jelema nu bener mah mun agamana aya nu rusak dia itu sadar. Tapi lamun misalna anu jelema na bentuk tapi dalam hatinya itu seperti binatang, agamanya ada yang rusak, itu dia tidak sadar. Apalagi masalah harta, kalau tertimpa musibah, dia itu kalang kabut. Tapi kalau misalnya ada yang hilang dari agamanya, santai we, biasa sunat, ayeuna tara, tidak ada rasa bersalah ya. Biasa nutup aurat, hiji waktu kabuka, tidak ada rasa bersalah. Eta teh kata syair ini adalah binatang dalam bentuk manusia. Bahim gitu. Rutbatun itu arutbu didoyabis, kebalikan dari basah. Jadi rotbun itu artinya dahan kering gitu, kering. Wa muradu bihi, dan yang dimaksud di sini guna al-kabidu, jantung, alati piha wabatul hayati, yang ada kelembaban kehidupan. Nah, jadi itu teh dina hadisna fikuli kabidin rutbatin ajrun, pada setiap jantung yang sifatnya itu adalah rutbah, itu yang kering, maksudnya berongga, berjalan, masih hidup, itu ada pahalanya. Ini maksudnya setiap hewan ketika kita menyayanginya itu ada pahalanya, ada pahala. Alhamdulillah cukup dulu ya untuk pembahasan sekarang. Silakan kalau ada yang mau didiskusikan dulu. Alhamdulillah kalau tidak ada kita cukup saja ya. Qul qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.